Ukugqitha kwesikabhadakazi, isebe lezempilo eMpuma Koloni lizawube linolwazi ngenani leentsana ezibelekwe kumaziko empilo ohlukeneyo kweli phondo. Okwangoku abafike kuqala emhlabeni, uMother Christmas okwanamhlanje ongumphathiswa wezempilo kweli phondo ufike exhakazela zizipho kwiintsana ezifunyenwe kwisibhedlele iSaint Elizabeth. Okunye okubalulekileyo kukuba njengoba ilixesha lokunikela leChristmas, nathi ke silisebe lezempilo sithe xa kukhona abantu abathi sifikileyo abafana nabo abafika okokuqala emhlabeni kwii-facilities zethu, sathi masizobapha ezi zipho. Ndiziva ndonwabile sister, ndonwabe kakhulu, andiwazi uba nazichaza kanjani ii-feelings zam. Kanti abongikazi ababelekisayo bayavuya xa oomama abakhulelweyo befika ngethuba kumaziko empilo, nanjengoko besithi oko kubalulekile kwimpilo kanozala nosana lwakhe. Oomama funeke bejongiwe nabo impilo yabo, nomntana lo amthweleyo sifuna aphume egodle usana lwakhe onwabile, ngoba kaloku ngeli xesha akhulelweyo lonke eli xesha i-9 months inde kakhulu. So imithandazo wethu nento esihleli siyithetha kuba into yoba mabahambe ikliniki, umntu angafiki sebeleka okanye abelekele ekhaya. Umama wabantwana abathathu nesithethe naye sele elungele ukubeleka umntwana oyinkwenkwe uthi uyavuya ukufumana igqibelo lakhe kanye ngolu suku lokuzalwa kukaKrestu. I-first born yam yeka-January, second born yeka-July, then i-third born ibe yeka-October. Then le izoba yi-last born endizoyifumana nge-25th of December. Esithi halala kubadlezana, umphathiswa wezempilo kweli phondo uNtandokazi Chapha ugxininise ukubaluleka kokusetyenziswa kwezikhuseli, ii-condoms ukutsho, ingakumbi ngabasetyhini abaselula asele bekwilungelo lokuzibandakanya nesondo. Watsho esithi kukwalikhubalo ukuncancisa ibele khona ukuze iintsana ezifana nolu luka-Esona zikhule zisempilweni. Kwiindaba zethu kuChannel 163 oziphathelwa iNewsroom Africa, ndinguntsiki Noyiya kwisibhedlele iSaint Elizabeth elusikisiki.